bos, ketemu lagi dengan channel Bang Gibran. Maaf ini videonya seadanya dari HP aja, nggak pakai senter bos. Ini lokasi di belakang situ bos, keadaannya seperti ini. Masih sebenarnya di sini di daerah saya itu masih banyak hutannya, kebun-kebunnya agak serem juga. Ini kebetulan di sini juga nih bos, sering ada penampakan di lokasi ini, katanya sih cewek itu. Sembari kita mencari dedaunan untuk pengobatan panas dalam bos. Ini di depan saya itu pemakaman bos. Nah, terdengar ada suara ini yang aneh bos. Ini pemakaman bos. Itu pemakaman gede banget. Noh, di pohon itu noh. Kebetulan sekarang lagi apa sinar bulan. Kita balik lagi nggak ada bos. Cuma ini nih, bekas ini jalan ini nih tembus ini dari sini bos, dari sini sampai sana loh. Suka ada perempuan jalan kaki. Nah, ini lokasinya gini bos. Di daerah saya tuh masih kayak seperti gini aja nih. Banyak kalau mau nah, apalagi di sini bos. Sini suka ada kakek-kakek, perempuan juga sama. Masuk ke daerah sana bos. Tuh, kita sambil jalan aja bos, pulang. Habis dari dalam nggak ada apa-apa bos, lagi sepi kalau secara mata lahir. Cuma mungkin kalau dilihat secara mata batinnya banyak sekali bos. Yang kebetulan nanti saya sedikit bercerita tentang masalah apa itu yang kita masuk, mungkin salah satunya makhluk yaitu jin, sama dengan kita pemalakul jin awal insya Allah liya'budun. Cuma ada lebihnya kalau di bangsa itu kayak istilah karuhun lah. Tapi kalau menurut kita, sebenarnya saya sebutnya makmunah atau katanya. Nantilah diperjelasnya nanti bos. Ini hanya sekian dulu aja deh bos. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.